Аиԥылара аартуа Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа илҳәеит, жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гәыгәуа имшира амилаҭтә ныҳәақәа ирхыԥхьаӡалазарц шалшо, иара ҳбызшәеи ҳлитературеи рырҿиараҿы илагала шмаҷым. Аамҭак иҳацыну аклассик, уи ус имариаӡам, уи усгьы шамахамзар иҟалаӡом. Аклассик, зыԥсы ҭоу аклассик аамҭак иҳацыну имшира иаргьы далархәны, нас, имҩаԥаҳгартә, иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз, сара даара насыԥ дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ииашоуп, иахьазыҳәан, нас, уиаҟара амҽхакгьы ҳҭагылазаашьақәагьы шыҟоу жәбоит, иара аҭагылазаашьа адунеи аҿгьы шыҟоу жәбоит, уеизгьы-уеизгьы даара ҳгәырӷьартә, ҳшәаҳәартә, ҳкәашартә еиԥш аҭагылазаашьа адунеи аҿгьы иҟам, ҳаргьы хаҭала ҳаугозар иҳамам. Ҳара ҳҿар еиҵагылоу абиԥара, алитература иазҿлымҳау ыҟоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы еизаз дырзаԥхьеит уи иабжьгаҩ Нугзар Логәуа. Аиубилиар идныҳәалауа Нугзар Логәуа иҳәеит ашәҟәыҩҩы имариамыз амҩа дшанысыз, амилаҭтә қәԥарақәа дышрылахәыз, убри аан иус хада еснагь дшазҿлымҳаз атәы. Сыҷкәынӡан абра Аҟәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа санҭаз ыҟан аамҭала, убысҟан Аԥсны еиҵагылаз аинтеллигенциа ираԥхьагылоз есымшагьы аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ракәын. Абри амилаҭ гәыблра, амилаҭ культура зегьы амца ахьеиқәыз ахәышҭаарақәа ҳаман. Убырҭ ахәышҭаарақәа ируакын Алықьса Гогәуа аредакциа хадара ззиуаз «Амцабз» ажурнал аҟны. Ари ахәыҷтәы журналын, аха убриаҟара аҵакы ҭбаан, иахьагьы иҭбаауп, уи ҳәарас иаҭахузеи, аха ас еиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы инапаҿы ианыҟала, ари зегьы иаҳныруан ашкол ҳанҭазгьы, уи ашьҭахьгьы. Аамҭак иҳацыныз аклассик еиҵагылоу абиԥарақәа рзы дҿырԥшыгоуп, уи иҩымҭақәа мҩақәҵагоуп, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Алықьса Ноч-иԥа ирҿиара амҩа уананыԥшыло, даараӡа имариаӡам ус хыхь-хыхьла амԥшылара, избанзар уи акыр иҭбаауп, акыр иҵаулоуп, акыр ихараны иалагоит, ихараны ицоит аԥхьа. Алықьса Ноч-иԥа дагьбызшәаҭҵааҩуп, прозаик раԥхьа инаргыланы дагьфольклориступ, дагьфилософуп, дагьбызшәадырҩуп зегь рыла, апублицистика атәы ҳҳәома, дахьурхалакгьы ирҿиара аганқәа зегьы ҳара зегьы ҳзыҳәан иҿырԥшыганы, ҳажәлар рзы иҿырԥшыганы, аԥсуа ԥхьаҩ изы еснагь иҿырԥшыганы абас иҟазаауеит. Убри аҩыза илиршеит, убриаҟара дахьӡеит, ишықәсқәа, ирҿиара ашықәсқәа ирылагӡаны. Аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан ииԥиҵаз иажәабжьқәа, ироманқәа аибашьра еилгеижьҭеи даараӡа иҵаулоуп. Даараӡа ауаҩы уамашәа ибаратәы, убас еиԥш аԥсҭазаара ааирԥшуеит, иааирԥшуа ахҭысқәа рызегьы абарҭ урылагылазшәа, ургәыланахаланы, ари зегьы ҟазҵо иара ҳашәҟәыҩҩы иклассикатә хәыцра, иара классик дуӡӡак иаҳасабала, ифилософиа аҵаулара, иԥсихологизм, абарҭқәа рызегьы ҳарҳәоит, аԥсуа сахьаркыратә литература шәышықәсақәа ракәӡам, даҽа зқьышықәсақәа ԥхьаҟа ишцо. Аҭаацәара реиԥш иҟаз, аҭаацәара ԥшӡа даара имаҷны, ара изыҟазаашьа, Еҭери иареи реиҟазаашьа мацара азыҳәан, улшозар, баҩхатәрымазар, ароман уҩыртә иоуп. Аамҭа, иреиӷьыз аамҭан, иуадаҩын, аха агәыԥжәара узцәырызгоз ахҭысқәа рацәаны иҟамыз. Урҭ ахҭысқәа рҟны ашьҭахь аҩны данааилак, хәыҷык дааӷьшәа данаацәажәалак, нас Еҭери илҳәоз акы заҵәык, о, Лиоша ҳәа анылҳәалак, зегьы-зегьы ааиқәтәон, зегьы-зегьы бзиан, зегьы-зегьы хаан. Лыҟамзаарак даараӡа иныԥшит. Алиоша иакәымкәа, иаҳбахьоу ауаҩы нас, аӡәы иакәны дыҟазар, кан сиҵашьыцны сыԥсыр ҟаларын, аҩыза абду дахьимоу. Аха Алиоша зегьы дыртәуп азыҳәан Кангьы дҳазхоит, суҵашьыцӡом. Ирацәан аиубилиар иганахьала ажәаԥхақәеи азеиӷьашьарақәеи. Ахәылԥаз алахәылацәа иргәаладыршәон изнысхьаз ахҭысқәагьы. Астудентцәеи ашкол хәыҷқәеи Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рҟынтәи ацыԥҵәахақәа ирыԥхьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.